Oras madihita amanginang dohot yanak namin ako sobulung. Selamat hari Minggu, selamat Advent paduahon madihita. Ruas nih Tuhata na hinaholongan ni Yesus Kristus di Minggu Advent na paduahonon pagalakotado sa dalilin na marwarna na violet. Di Guarido lilinon, lilin Bethlehem. Laho paingoton hita, inganan hatutubu ni si paluai. Lilinon ima tanda hasatiaon dohot holong. Laho paradedalan manomu-nomu haroro ni Kristusi. Taparade madalan laho manomu-nomu haroro ni si paluai. Marhite nama kaholongi Tuhan debata sian nasa roha, sian nasa pikiran, nang sian nasa gogota, asa marhite nama notong makaholongi dongata doson dirita. Marende mahita. Dehama panjalungku Deho Tuhagi Dehama panomuku Deho Rajagi Sundangi maruhaku Nahom nabudo Hai nai padu pauku Lastiro hamdiho Pangisi di sionmu Mahopono Laksangani rohaku Lamada potono Tarekas rohaku Mamuji goarbi Nadawan dosa kamu Patulus rohabi Ay nangadong nauna Na pinatupamo Mabayang masubuan Dami nirohagon Ay di namarsagaw Binay di dosai Roho alim pangolu Mandaw ni saidi Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Idama hatop doauro, tiop manadiho nuaing, asa unang adong na membuat tu palmi. Haleluya. Martang yang mahita. Ale amanami na di Banua Ginjang. Namandok mauliate dohami tuho. Ala di pabotohon ho tuhami. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus.
nalahosal pusogot langit dohot tano, alai nahot do anggo hatam, rodi saliling-lilingna. Akup nii, ikon patardo sogot saluhut jolma di joloni habangsa paruhumanmi. Sai asima roham dihami, pahot marohanami, mar haporsiaon dihatam, mar hite-hite tondi parbadia. Padungo mahami, jala paringgas hami martangiang, asa marlas ni roha hami, pai mai mahon ho, jala asa dapot hami hangoluan, naso rasuda. Amin. Sai hehe mahuna tabujuro hai, tagalaga bumuna nasungu purini, nabarhasi mogali rodu orani, natong manghasi holo pardumuan ai. Hamuna namaroha padirga gulubu, endeho murajai. Tatangihon mapatik ni debata, imasian patik parjolo, sahatu patik paopaton. Patik parjolo, audo jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua ginjang, dohot na di banua tongaon, rodina di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sombaon, manang siuluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, iari paradianan ni jahoba debatam doi. Dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anak mupe, manang borung, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni huta ni halape, namangebati hutam, jala di parbadi. Hamuna nananabe, sai tanda dosa busude, parikotro hamuna, majakon si paluai, natuasian surgoi, magararutangmuna, tanda hata hangoluan abinoan nitu hata nabasa ai moloso di moanho tu sam tu Jesus sinaro dan sabe ho malua totong masongo primasni Jehovah di batatai Tuhan. Tatopoti madosata di adopan ni debata,
martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogona suhatu dosan jala amanami. Hujau hami dogoarmu nabadiai, ala natargogot hami marningot dosa nami. Sai marasini roha maho midahamion, o Tuhan Yesus pangapul ni namarsak roha, pamalu masaluhut naberni parbadia. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonondo pakaholongi di debata di Portibion. Pola do anakna nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na saleleng nileleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di ginjang. Amin. Hata niribata epistel di mingguta sadarion, ima natar surat di Yohanes sada ayat 10 sia sahatu 20 walu, tajahama marsikat sori. Kristus biru-biru ni debata,
Disuruh akka Yahudi sian huta Jerusalema akka malim, dohot halak lepi manukun si Johannes. Ai ise doho, gabe onma dihatindakon. Gabe disukun nasida ma ibana, atong isi doho, si Elia do ulaning, jadi didokma, dangiau panurirangi doho, dungi dialusi ma dang. Dungi ni nama suara ni naman jauh-jauh di halomonan doau, patigor hamuma dalan ni Tuhan, songon naong nidok ni panurirang Jesaya. Jadi dorok nasi dama manukun ibana, buasa mandidihon ho, so manang Kristus ho, manang si Elia, manang panurirangi. Ibana doi narosian pudiku, nah hurang tamaduau makar hari tali ni sipatuna. Ido sahatna, martua doakan atau mangihon hata ni ribata, jala naung peoksa. Amin.
tindakon maha porsiaot tai, songon na hinatindakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di debata Jahoba, hido ama pargogona sohatusan, na tumo palangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imanan itu buhon ni si Maria, na gabi-gabian sianton di parbadia, andorang suhabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, ipanguman ni silatus, na mate tarpa jaldo ibana di hau pinor silang, na tuat Tuhan waturi, nama dari patuluhon, nama naik tu surgo, lahul dul siamun di bata Jahoba, amanai pargogona suhatu dosani, isi maibana pamulak sugot tutanoo, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsia ditondi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria topan yalak Kristen akan abadia, dohot dihasan di dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu dosogot daging ni halak na mate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Tikting di Minggu Advent na paduahon, 8 Desember 2024. Parjolo, goar ni Minggu ta sadarion, 5 Minggu Advent na paduahon, doho tema, paulihamu dalan di Jahoba. Paduahon, dana nasorang, na di hari Jumat 22 November 2024, di basa-basa hotuatta dosa danak bawa di keluarga ni amata Herman Richard Sitanggang inata romantika boru libong ruas ni huriata nir sada pitu 57 nasian wik Laodikia paduahon na di hari Jumat 20 November 2024 di basa-basa hotuatta do danak boru di keluarga ni amata Jonathan Ari Dermawan Sitanggang, inata Rilis Oktarina Boru Situmorang, ruas ni huriata, nir sadawalu 42, nasian wik Getsemane. Patuluhon, na di hari Selasa 3 Desember 2024, di basa-basa hotuatta do danak boru, di keluarga ni amata Darwin Banjarnahor, inata Valentina P. Butar-Butar, ruas ni huriata, nir 2055, nasian wik Jerusalem, hipasdo danaki nang natoras nape. Patuluhon, ruas nataba, mamukka sadarion, Minggu 8 Desember 2024, gabe ruas ni HKBP Depok Sadama, keluarga ni amata Richard Sianturi, inata Maria Romauli Borunenggolan, rapdohot sada yanakon, inganan nasida, Jalan Bulak Timur, Gang Haji Ali nomor 40 RT 2 RW Sia Cipayung, NIR 2082 Laodikia, nasida Rosian HKBP Padang, Resort Sumatera Barat, Paupaton, Padidion Nabadia, Diari Sadarion, Minggu 8 Desember 2024, Duk Sipul Jamita, Patupaun ni huriatta do Padidion Nabadia, tu sia hala yanakon ruas ni huriatta. 5. Kunjungan seksi sending, dohot perayaan Natal bersama di Panti Werda. Di hari sadarion, Minggu 8 Desember 2024, borhak do seksi sending ni huriatta, manopot Panti Werda Cipayung, huhut patupahon perayaan Natal, rap dohot amata doho inata, namangingani Panti Werda Cipayung, niuluhon ni amata Padita Marsaldo Raja Guguk. Paunopon, kunjungan panitia Natal remaja Naposo HKBP Depok Sada tu Lapas Cilodong.
Di hari Sabtu 14 Desember 2024 borhak do panitia Natal remaja do na Posobulung HKBP Depok Sada manopot lembaga pemasyarakatan Cilodong laho patupahon bakti Natal. Duksipul tikting tapayu tihut ma panorangion na pinasahat ni panitia Natal RN HKBP. Papituhon, pilihan bulanan dohot iuran sosial. Hurian itu hatta, parhalalu HKBP Depok Sada, pasahaton mauliata itu ganup ruas ni huriata, naung pasahaton pilihan manang iuran sosial bulanna, di pasu-pasu Tuhan ma piliani nang ruas na pasahaton. Rikot neng pabotohonon nami, ia bilangan ni ruas na pasahaton sahat tu bulan November 2024. Ia gudang ni ruas na pasahaton pilihan hurang lobi 30%. Sian sadok ruas ni huriata. Marhiteon husosoy hami matusude ruas huriata lau pasahaton ni uruan bulanan. Mangurupi akan arikot si patupaon di pakobasion ni huriata. Pilihan bulanan dohot iuran sosial boy ma di pasahat marhite sintua wik pertanyaan nabe manang marhite amplop persembahan bulanan na pinarade ni huriata di pintu utama gerejata. Taingot mahatan itu hatta nama dok ganup na nyo jarni rohana unang masian muruk manang sian na sotarjua ay dihaholongi debatado na las roha mangalehan. Walu sinode godang HKBP pauno puluh pituhon duksipul tikting tapayutiut mato na sinode godang na pauno puluh pituhon HKBP tanggal 2 sampai 8 Desember 2024. Pasiahon parture ne kegiatan perayaan Natal tahun 2024 dohot tahun baru 2025 di HKBP Depok Sada dohot persiapan Huria HKBP Arko. Parture ni kegiatan perayaan Natal tahun 2024 dohot tahun baru ni horiata dohot persiapan HKBP Arko boy may dauta di warta cetak manang elektronik na pinarade ni huriata. 10. Laporan rakap dana pembangunan. Laporan rekap parhepengon bidang dana panitia pembangunan ni huriata di bagasan mingguon boy may dauta merhita layar multimedia. Panitia pembangunan pasahaton mauliate huhut manosoi tuganup ruas asa pasahaton guguan tok-tok ripe dohot janji iman tu pembangunani marhite sintua pertanyaan manang tu rekening ni panitia pembangunan asa marhite na margugu ganup ruas ni huriata boy martule perdalan ni pembangunani. 10 sada tikting na sojinahahon dohot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinarade ni huriata marhite wea wik pertanyaan tabe. Soni matiting masa di huriata di bagasan minggon saya di pasu-pasu tame tau sangap di guarna. Tona sinode godang pauno puluh pituhon HKBP tanggal 21 Desember 2024. Mandapot ton na pinarsangapan sude ruas dohot parhalado HKBP di inganan nabe. Tabe madihamu di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus Raja ni Huriai. Mardongan roha mauliate di Tuhata debata dohot las ni roha nasiat Tuhata Yesus Kristus Raja ni Huriai di patupa huriata do sinodi godang pa ono puluh pituhon mamukka sian hari Senin 2 Desember sahat ro di hari Sabtu 7 Desember 2024 nama ringanan di perhutaan seminarium HKBP Sipoholom Tapanuli Utara dohot hari Minggu 8 Desember 2024 ima pelantikan na pinatupa di HKBP PA Raja Tarutung. Mardala do sinau digodangi di bagasan toddi nama saidame uli di bagasan hasadaun dohot sonang ni roha sinodangan ni tema alai pai baru hamuma dirimuna di bagasan toddi ni rohamuna Efesus 4 ayat 20 dohot subtema di bagasan holong nasian Kristus dohot hasadaun ni toddi porbadia namar situtu do HKBP pai baru padan hadirion budaya dohot hatuaon ni pangulana ruasna dohot institusina patuluson ulaum pajon ni debata tu hurianai di Portibion. Marhite tema dohot subtema on
Di jauh HKBP sadok ruas ni Sinode Godang, dohot sude ruas ni Huria, marsa sahalak dohot hatopan, laho pai baru diri mangulahon pajon tu ni debata tu HKBP, asa gabe pasu-pasu tu portibion. Di bagasan roha moleate tu debata, do sadok ruas ni Sinode Godang, majalo berita jujur tahun, manang berita pelayanan, ni opui eporos HKBP, pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, nama kakam sudah laporan pangulaon ni Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST, Kepala Departemen Koinonia Pendeta Dr. Deonal Sinaga, Kepala Departemen Marturia Pendeta Daniel T.A. Harahap MTH, dohot Kepala Departemen Diakonia Pendeta Deborah Purada Sinaga MTH, periode 2020-2024. Saksoni manang laporan pangulaon ni ganup yayasan, lembaga, badan, komisi, komite, tim dohot pangulaon ni Sude Pareses di na 32 distrik di HKBP. Sude pangulaon saleleng periode 2021-2024 ton, gabe bohal doi dohot ojahan di HKBP, laho sumak kapi dohot patulus soron, transformasi pai baru hodiri dohot padan ni HKBP, naung ditutik kinaro laho manggohi pajo ni debata asa gabe pasu-pasu tu portibion. Tapuji matuhatta ala dipatau tuhatta do sinode manotopon rencana strategis HKBP 2024-2020 lalu akalangkan transformasi manak pai baru diri jal akadalan patuguhon sentralisasi parhepengon HKBP tu jolo. Sinode Godang panoplu pituhon HKBP on ima gabe Sinode Godang periodisasi di HKBP. Domutusi dipatu paru pamiliton tu uluan ni sadok HKBP periode 2024-2020 lalu. Ima marhita nama milit eporus, Sekretaris Jenderal, Kepala Departemen Koinonia, Marturia, Diakonia, dohot 32 halak pareses, tu 32 distrik ni HKBP. Akauma uluan ni HKBP na terpilih di Sinode Godang 2024. Ima, sada. Eporus HKBP, Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST. 2. Sekretaris Jenderal, Pendeta Rickson Hutahayan MTH. 3. Kepala Departemen Koinonia, Pendeta Dr. Deonal Sinaga. 4. Kepala Departemen Marturia, Pendeta Bernard Manik MTH. 5. Kepala Departemen Diakonia Pendeta Eldartor Simbolon MDIP. 22 halak pareses na terpilih ima sada Pendeta Amin Amir Jaitun Sihite MTH. 2. Pendeta Arthur M. Sitorus STH MM. 3. Pendeta Bikwai Simajuntak MTH. 4. Pendeta Donald Sianturi MDIP. 5. Pendeta Epsan B. Hutabarat MTH. 6. Pendeta German Butar-Butar STH. 7. Pendeta Hardi B. Lumban Tobing MTH. 8. Pendeta Hasudungan Manalu STH. Sia. Pendeta Henry Napitupulu MTH. 10. Pendeta Henry Banuarea STH MM. 10 sada. Pendeta Herbin Silaban MTH. 10.2. Pendeta Hotler Lumban Toruan MM. 10 tolu Pendeta Johar Purba MTH. 14 Pendeta Kamson Pasaribu MTH. 15 Pendeta Marganda Lubis STH MIKOM. 16 Pendeta Martin Manulang STH MM. 17 Pendeta Mauli Aritonang STH. 10 Pendeta Nexon Simajuntak MTH. 10 sia Pendeta Nixon Simajuntak STH. 20 Pendeta Oloan Nainggolan STH. 20 sada Pendeta Ridoi Batubara STH MDIP. 22 Pendeta Reidel Sihotang MTH. 20 tolu Pendeta Rintalori Sianturi MTH. 24 Pendeta Robin Sahat Lumban Gaul STH MM. 25 Pendeta Sampur Manulang STH. 26 Pendeta Samuel Sitompul MTH MM. 27 Pendeta Samuel TH Ambarita STH. 20 Pendeta Sumihar Sinaga MTH MDIP. 20 sia Pendeta Suandi Sinabila
STH MPSI. 30 Pendeta Tonggo Sitompul MTH MM. 31 Pendeta Victor Singal Silalahi STH MM. 32 Pendeta Wisno Sihombing MTH. Di paujung do sinode godang pa 87 HKBP on, marhite pertangyangan pangujungi di hari Sabtu, 7 Desember jam 10 sada 30 UIP. Dungi diuduti ma tu ibadah pelantikan di uluan ni HKBP naik baru. Periode 2024 1 2020 lalu di hari Minggu 8 Desember 2024 di Gereja HKBP PA Raja Tarutung. Tuk takbuan di Tangyakta, asa tulus nasa putusan di sinode godang pauno puluh pituhon HKBP on, dohot sude uluan na terpilit, manguluhon HKBP periode 2024 1 2020 lalu, di pargogoi jala di parbusi tuhat tamalah manguluhon HKBP, songon anak mata dohot pamatang ni Kristus. 24 tahun naroon, manggohi ulaon pai baruhod diri, dohot mangoloi pajo ni debata, asa gabe pasu-pasu huriat HKBP tuliat portibion, dohot hasangapon di debata ama, anak dohot to di porbadia. Seminarium HKBP 7 Desember 2024, mardongan tabe dohot molate atas goar ni sinode godang HKBP. Shalom, selamat hari Minggu buat kita semua. Pertama, puji syukur kepada Tuhan Yesus Kristus karena kasih karunia-Nya kita bisa hadir di sini bersama untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Yang terhormat Amang Pendeta, yang terhormat Amang Inang Parhalado, yang terhormat juga Amang dan Inang orang tua kami, yang kami kasihi Abang dan Kakak dan teman-teman remaja dan Apostle HKBP Depok. Karena ini mengangkat tema Glow in the Dark yang bertujuan untuk menyentuh anak-anak muda untuk kembali hidup dalam terang dan tidak kembali ke dalam kehidupan lamanya seperti sebelum mengenal Kristus. Ayat ini diangkat dari Efesus 5 ayat 8. Nah, Natal Remaja dan Apostle tahun ini berturut-turut menyelenggarakan acara pranatal yang berupa kunjungan dan juga bakti sosial ke Panti Asuhan Santo Fransiskus Asisi Depok pada tanggal bingkisan Natal. Adapun bingkisan Natal yang akan kami berikan sebesar melalui rekening mandiri seperti yang dapat dilihat pada layar multimedia di atas. Semoga melalui kegiatan ini kita semakin mendalami arti kasih dan pengampunan dari Tuhan serta membawa sukacita Natal bagi mereka yang membutuhkan. Kiranya Tuhan memberkati setiap kebaikan hati kita. Sekian penjelasan dari saya mengenai acara pranatal dan juga Natal Remaja Apostle HKBP Depok 1. Untuk informasi yang lebih lengkap dapat diakses dari halaman Instagram kami yaitu di @rr pengucapan yang berkenan. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Pari
Dami ni di batana sumurung siyan saluhut roham. Imana mangaramoti ati-ati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluna. Dihamuna dong asaha porsyaun di bagasan Yesus. Apul-apul na martudu-tudu tuharoro ni Mesias. Apuli hamu bangsoki ninna debatamuna. Ata apul-apul madok kamu tu rohani isi di Jerusalem. Jala johok kamu matuna sida nunga marujung parukilonna. Ainunga sale sedosanai. Ainunga di jalo siya tangan ni Jakoba. Iko goha donasa rura. Jala pareja itu nasa duluk dohot butul-butul. Jala gabi na hornokdo. Jala gabi rura tang burung ni duluk. Jadi patar maha mulia ni Jakoba. Jala sange nasa sibuk marnidasa. Ay pamangan ni Jakoba do madok. Ido saha. Hurian itu hatta na kinakolongan di bagasan Yesus Kristus. Adong ma sadaluat dinaong martau-tau luaton. Dakea dope dikunjungi pamaretana, dakea dikunjungi sadaraja luati. Ape nung lobi hurang 5 tahun amat tarajaon menjabat. Alani Roma buah-buah ni rajai madok tuhutai tuluati. Nekon berkunjung ibana, nekon ro madapoton hutai. Alani las ni rohani hutai, las ni rohani bangsoi dipuji ma bangsoi dipuji ma nang ASN ni hutai. Ala dia makaroga saha porsyaun dung muda rajai hola 2 minggu lope. Dung muda rajai ternyata muse kembali ma dalani pitor malobang-lobang. Jabatan itu marponggolan, jabu kembali kotor. Halaman kembali kotor. Ternyata persiapan mereka disulap. Lau si donanaing dohonon ni apen na paduahon. Bohara kita mempersiapkan patu rekon dalam turia mata. Apakah memang persiapan kita hanya sebatas liturgi? Hanya sebatas imam aksesoris pohon Natal? Apakah sebatas iman akan mabai drama? Molo holani do nakengani hola satoki di menyulap dui alai hola lewat tahun depan nung ngagutur dangarong betarida nuansa nasadai mereka bernuansa merah bernuansa hijau tetapi ketika anggo holani do persiapatan mereka akan disebut persiapan yang disulap danginah ini halamonna da porsiai dalam ima salah satu akses dalam ima salah satu akses dalam ima media dalam menghubungkan nang akses dalam hidup benekut luar biasa dong Bapak Jokowi. Salah satu program Jokowi yang sungguh luar biasa kita lihat adalah dia yakin dan sadar salah satu media yang paling tercepat untuk kemajuan suatu bangsa adalah dalan. Ibaido dalan menghubungkan antar iman akengani di darat di udara dalan menghubungkan antar iman akengani di darat di udara nang di laut di jembatan. Nang pesibata adong guna disulap nang akadalani. Tetapi kita lihat adalah salah satu kebanggaan kita di transportasi nahatop. Dina dibangun na hampir luar biasa 3.000 kilometer tol di seluruh Indonesia. Nah dibangun na nampe si patagabe tol. Ay bahasa, iba masuk iba tol, alitong macet, butuh magun sa dalan umum.
Tapi anggapan kita masuk tol adalah mempercepat akses do. Bukan memperlambat, bukan makin stres. Ale masuk jolma nuaing di tol di Indonesia on. Lebih stres do di tol ini. Seharusnya tol itu adalah mempercepat. Maka ada ukuran larinya minimal 80 km per jam, 100 km. Tujuan asa hato do, ala yang mau di Indonesia asa lebat. Berapa kau tahu apa ini? Kenapa bisa di Indonesia tol itu barakat tu sama dobe? Apa gak bisa stres dasar tol lain? Apa seharusnya ada dalan nalau patureo na sahato do, dalan menghubungkan asa cepat do. Alania karena bangsa kita belum memiliki iman kengani. Sasitongna gapang do. Ukuran toli sasitongna sekian ribu bisa mobil masuk. Ala Indonesia na perlui, dapat kebeng masuk, hebeng marmasukan, dapat masuk. Tidak dibatasi. Seharusnya tol itu harus dibatasi. Dan bu itu merempek songoni mobil maruduru. Bapak apa kencang songoni? Ale besi perbaikan na mebah molarong di sonaka di bagian perhubungan. Asai hatai hamu ya kamangin ate. Unang be baru masuk kita tuh tol, gebe tol. Gebe. Sipata gebe merdusi ber. Marah. Alani dia berkorong saha porsiaun. Hidup beda udah kangani pature hamuma dalat tu Jehovah. Paturehon mempersiapkan, membangun komunikasi, membangun jalan kita kepada Tuhan. Odo nanai diarahon di apenda pada hono dia makadongan. Alani tei dama. Naparjodo. Di ayat sada do ayat 2. Di ayat sada do di ayat 2 do sonon. Apuli hamu bangsoki ninna debata. Ternyata naparjodo sahali yang harus kita persiapkan dan yang si Pauliot tak ima apuli beritakanlah ima berita pembebasan, berita penghiburan, hiburkanlah bangsaku. Lapatan na di si pabahamu manung ngaroha luaon. Lapatan na di si aleje saya pabotu bangsoi. Doktu nasida, lau berakhir nama ima perbudakan, perhatobanon. Memang bangsoi topet. Di bidu 40 bangsoi mengalami ima nasida di habuanga Babel. Alani do halak na di habuanga Babel, totu sahali memang tangadong pengharapan bedisi. Halak na tarhatoban, tangadong bedisi ima harapan untuk hidup. Dang boy may paturyon ni mananga, ay guarna penatarhatoban. Alay rohatani ni mata, apuli. Arong masada mata na bebel, pula pinabur pa ni margahon. Ado gay berat tayo apalagi ala amana bebelu. Ali sa tayo ba sutungaro alarong sura kamana bebelu. At ito rana tinibak ipad dito sa songoni. Tarlalap pa mo di padilianong. Unang saya terlalap pamu di sitau nonon. Ikon hato dohamu terhibur. Ikon hato dohamu romansaur. Tuh bagas jore sudi dotong madok soni. Romamu saya pungan ni margana. Di pungan ni pengurus do anggota madok. Songoni do amang. Hamu huboto hami do hamu na buncu do hamu. Unang saya terlalap pamu itor hato pamu rotu bungwata itor rohamu dah. Unang saya madilaw, madati di sitaw nonon, anggoy nangon, nung nasa deoto surgui. Dinaro pa di. Proba mo siyan, do nga sa huda. So ngunino damang da, unak kamu madili. Unang lilik kamu, unang soni, molutong rope sitaw nonon. Iko semangat doham. Hatok mahamu tarapul damang ga, ito rohamu. To kapar sorat tadi na marupa. Sika cerita mau na pagajak ko mang dotaminang. Dung 2 minggu, saya dingo amat toma. Ah tahe. Saya dingo ala saya diberi putu ni inangi. Diberi inateru pani saya diberi putu ni. Saya mana itu lebih luna. Apalaro sudah ruahani ngomar pani. Ala ni saya dingo mahatay no sahutai. Ah tahe. Unang tahe saya di sitaw nono. Hape arok kebetulan pertandingan di hutai, pertandingan berbola. Itu Roma amaton, salah jauh, menghidap perbulanin. Biar gimana perbulan?
HP doho anak ite tangganon berbula jago itu dipagul anak ite tangganon itu roy mana martopa oh pindah mana itu roro ka sautane na wahara mat tahun baru kiri 2 minggu baru itu martopaki tunglas dororo hana ro mate na tenna beko HP terbigi mana irima kado ka sautako nang gua hatana madok urang medeli apala pala martopa diwe atau ngasih katana tak tohe anak HP tobek mahusai 2 minggu ada satu rei aro pesta apa pesta di waktu muna tayenga udah selala piba terlalak di sitau nonon nerana lama iba tu pesta na lama mana tu pesta no tu pesta di donga tu no pola sae mana pesta itu mersigu itu makenai bir madi 2 minggu piba belu amate etoro tu pesta aneng menengger harwenna HP saat tu pinggol lah ini roh kaina todok pengurusan idokon udah kamu deli alai pola rawau itu neneng mangodas neneng maneker atau yang masih nana atau yang mak kepala wae cuma aku mau tu gereja nana tu gereja apa hari minggu nih lah memang tu gereja pola saya gereja kebetulan di mana punguan nama burju ada yang marana tahu dan marana ada punguan nama itu merdalan di mana tu jolo itu mersigu itu masih ama ina napa sebelum itu mersigu itu mana sih beri jo baru kira 2 minggu ina temate etoro tu gereja neng mamereng na posone marain na ayo kau mah abe nak kaingan itiki mangapuli sudah maddo unang madere alai holan semanga amatai itu sudah patah tahun ujung nggak disimpul nama tema hola kata dapat sudah ayo kau neng dono ko bau nak kolak kata mang do taminang mangapuli molo talion apul-apul talion penghiburan jangan hanya perkataan tetapi betul-betul ada itu dari keikhlasan ceniata unang gabi manggujapon unang gabi mabailem duk si tahun nai alani rohatan debata di ayat seret dudui hiburkan bangsaku apuli molo mangapuli bekotohoma sierroh unak kolak kata molo mangapuli unang nido na burjura matok kape na jukatnya do Bakatakan, kami yang juga na matay ti kingoluna ba juga nung mate. Era nga pula-pul na pasi. Si bata kan munapik do hitaw. Atabo to juga to, atabo to hol na marhalete o ti kingoluna. Alay tarok na burju. Saya tarok rupay na burju. Ang ngeri do eh. Tuwa. Apa adanya mak, tapu lima, lapatan na, katakanlah. Barak taroko bau nang juga be. Asa ido apul-apul na dumenga. Napadua di ayat tolu satu ayat opati odo nanai tapature dalat turi mata. Dia mai didok nakai ngani. Di ayat tolu Roma suara jauh-jauh syak kalongonan. Pauli hamu patigor hamu dalat di balobung ikogohan nasarura. Jala dolok doh betul-betul gabe hornop. Marnakot tua gabe ruratan gurung di dolo. Yang bengkok diluruskan, yang berbolong-bolong ditimbun, yang berbukit-bukit diratakan. Ada lapatan ni dia makadongan. Lapatan na imana kaing neng dohonon ni si Jesaya do kesombongan dia kadosa di jolmai imana kaingan ni ketidaksetiaan di bangsoi. Aka betul-betuli, aka duluhi, aka nama bain iman akan menyakiti bahwa itu yang membuat mereka terbuang alani didok asa sah nasida tu Jerusalem hidup di ayat 2 asa dok namuna sida asa mulak muse tu Jerusalem di bau bama rohan bertobatlah didok hatan debata marilah berubahlah bertobatlah asa mulak tu Jerusalem nebarui Jerusalem inganani. Oh Jerusalem, kota. Tadi homajo. Musik. Ya silakan musik. 1, 2, 3. Oh Jerusalem, kota mulia, hati murid kesana. Sekali
lagi. Tak lama lagi. Dang leleng nai be bangsoi boron nama munak tu Jerusalem. Dang leleng nai na sida boron nama tuhu ta inganan nagok dame, nagok pasu-pasui. Asal olo na sida ya kengani paturehon, asal olo na sida pajong jokko dalani, benuni di batama mo sida munak tu Jerusalem ne barwi. Tu Jerusalem nang pinauli ne. Lau sido na patuduhon di ayat 5 itu ita. Paturehon dalat di Jakoba ima, nunga patar hamuliaon di Jakoba. Jalan nunga nasab nasib meridasap, ai pamangan di Jakoba do, maddo. Hidup penuh dengan kemuliaan di masa penantian. Omana parpuri kita diajak. Nanai mempersiapkan pature dalat tu Jakoba, hidok ma, paulima dirim. Membangun diri sendiri. Ima membangun itu. Pauliho diri. Odo na bagas, odo na idokna. Di dapar pudi. Mempersiapkan jalan bagi Tuhan lah. Membangun diri kita. Membangun keluarga kita. Membangun gereja kita. Membangun bangsa kita. Odo diajak si Yesaya di Hamak Kadongan. Bahwa senjata kita melawan nafsu-nafsu kita. Senjata melawan godaan-godaan. Senjata kita melawan si iblis. Senjata kita melawan dunia ini hanya satu, yaitu membangun diri. Iman adok nganak kaingani, paulima dirim. Kita pauli do dirita, ido hana na patureho dalat tu Jahoba. Mampu pauliho dirina. Dia makadongan, si patah ngirido na mangudu. Bahasa songoni, buido kita malo paulihon halak na asing. Boyno hita si pata malo paulihon gereja na asing. Boyno hita songot tukangi. Paulihon jabuni jolma boy bagat tabain. Uli bagat alai tiba paulihon jabut tak asal-asalan. Tiba paulihon jabut tak rohian. Alai paulihon jabuni jolma boyno bagat begitu indah kita buat. Alani dia dihita naing diajak paulima dirimnin. Ayaw pisipata marsak doaw. Gali mabir doaw. Paulihon ngiruk ke paulihon rumah tangga. Paulihon ianak ko apa songopan dita sipata kadang haci do pakilalaan. Sipata saya dana saya dinamita sekolah minggu saya dinamitaan bawa anak-anak sekolah minggu sipata saya ni jami takut anak ke sekolah minggu. Kadang luar biasa alai yana kuniba sipata menyangka sipata yana kuniba dan ditangihon. Apa saya nak pinauli. Bahkan Allah songoni. Bepe sinang pinauli na tani bepe saya lapatan na saya nak pinauli alai polan do bering junang siahan burjunio atau ngimeo inaro. Bangiri ni inaro. Apa nando nendono rupane holan neng paulihon do asa baga alai ba ako to hola pengalaman ko songoni. Aron do pengalaman mo do sa manginang. Ada muda-muda madau, alang gua mado. Mari kita paulihon masing-masing. Mari kita membangun idon bayi nak kengani asam didok pauli unang agresif, tetapi menjadi proaktif mahita. Menjadi proaktif asa unang agresif kita. Molo paulihon gerita tau, paulihon mergata, paulihon dirita supaya kita menjadi orang yang proaktif.
bukan orang yang agresif. Ayang ko halak na proaktif, ido na setagwari, sediakan payung sebelum hujan. Alay anggo na agresif, dang payung disediakan. Ada disediakan. Disediakan, pola nama nalahon alam do. Pola nama nalahon cuaca do. Cuaca sedari salah do inda rupani. Beo kau matongi salah cuaca. Anggo, imana agresif. So ngoni ro sipatan na markurio, sa ini salah hom masitui. Api nga martangian situi, doa kapan dito lawa. Salah di pandito situi na. Api nga alanya agresif. Tapi kita harus proaktif. Apa yang diputuskan oleh Parhalado itu adalah bagian na imana paturehon doi. Paturehon dalam tu Jehovah doi. Paturehon tangiyang ta, paturehon hubungata, paturehon akses ta turebata. Tidak ada panitia dan hamba-hamba Tuhan untuk membuat rusak. Sudah alai la paturehon dalat tadi amang dotamina. Ani ko duku kamu ma akka Parhalado tai. Duku kamu ma kapan ditatai. Tak dukung maka panitia. Semuanya itulah tujuannya satu, bukan untuk mencari uang, bukan mencari untung. Alai ne paturehon akses tadi. Akses tu Banua Ginjang, akses dalata imana paturehon mempersiapkan ngorutta imana kagane tu Jerusalem na pinasaha di debata. Aitu sido si borat manang todita. Tujuan di ngorutta na tu Jerusalem ini atau ta persiapon ma. Ta pature ma amang dotamina. So ngoni ma na parpudi to hamu na mabuan yana konna na terdidi. Tunatoras noang marpada dohamu mabon anak komunaon tu sahari lakangani ahado di persiapo kamu tu anak komunaon ahado di paturi hamu tu anak komunaon songo dalan asa sahat tu amai asa boy na sida gabe Kristen namar situ tu Kristen ima dakolan ala na keturunan bukan Kristen karena ayah dan ibunya tetapi karena dia dipersiapkan Kristen karena mengenal Kristus. Alani na parjolo hamu atoras. Iko boydo hamu guru tu anak komuneng. Orang tuanya memberkati anak-anaknya. Roro si Jakob maniro paso-paso tu natorasna. Seharusnya harus seperti itu orang tua yang baik harus mampu memberkati anak-anak. Ido halak napature dalan tu debata. So ngoni mahamu natoras persiapkanlah anak-anakmu ini karena ini adalah titipan Tuhan. Dangalah dijago munai, dangalah hebat munai. Tetapi inilah dipercayakan Tuhan menitipkan anak ini menjadi anak yang memiliki imagabi anak ini bata. Atau lahu patureho dalan tu Banua Ginjang. Dalan manomu-nomuho di apenda padua hono. Tuhan dalan nami patureho ni ima mangalus semangat o akapulapul menghiburan. Jala imale Tuhan diri nami Tuhan ima mabuan paulihon keluarga nami, paulihon diri nami, paulihon bagas nami, tarlumobi ma parjulu hami, dang boy ture dalani hubek kami, dang boy akses nami alania kegudaan na di portibiom. Alani Tuhan debata, totong mahami Tuhan marpangasahon hatam nabadi masihol hami Tuhan makatidakukuk. Lasor hanami Tuhan ima marhiti huriam hakabipi nabui patupahon sinunigurang paono pulupitu hot Tuhan. Mardala do ulido dengan di bagasan dame nasyekui. Boy terpilih Tuhan pimpinan di huriam Eporus Sekjen, Kepala Departemen Koinonia, Kepala Departemen di Marturia, Kepala Departemen Diakonia, Songoni 32 Preses di huriam hakabipi lako manguluhon mabudalan tu Jerusalem na barui. Pasu-pasu Tuhan nasida lako manguluhon puriam hakabipi. Sangoni mali Tuhan dilas nirohanami di tonga-tonga ni pasu-pasu di jalwa karus di huriam di pasu-pasu ko Tuhan inang buru butar-butar. Pasu-pasu ma Tuhan danahi rakdo na toras. Tuhan songoni marus ne baru tonga-tonga ni huriam amanami amang rica seturi inang boru nenggulan rakdo yanakon na pasu-pasu mana sida di huriamon gabi ruas na buruju. Nangali Tuhan kunjungan sesi gabion nama sihol di gabion nama sihol di roka nama sihol di kapar karejuan Tuhan ho na patudusoni sesau masakat do lo meniroham.
Terlumobi ma buru nami ditayang nami ros duriam na di baga sa parsa ito. Yan ako nami si Christian Simorakir. Ina nami inang nyonya papahan buru tabunan. Ama nami amang B. Opusunggu. Ama nami amang situa RJ Manalu. Yan ako nami Axel Sibarani. Yan ako nami si Jetro Napitupulu. Yan ako nami Josephine Papaham. Ina nami inang nyonya Gultom buru Parhusit. Ina nami inang nyonya situa tegi Syaturi boru Huta Barat. Ama nami amang Tukka Malaw. Saya tangga muna ba di Tuhan nama sumasa na sida do nama legugo ne baru tarlumobi mahahi pasong. Nang Ros Niuriam nama ulang tahun kelahiran, ulang tahun pernikahan di Bagasan minggu pasu-pasu na sida Tuhan. Leo gajang ni umur tarlumobi mamilang-milangi pasu-pasu. Nangali Tuhan pembangunan ni Huriam ope. Sakapi Huriam do Tuhan di tahun naro Tuhan. Pukau nami pembangunan di Huriam. Alani Tuhan. Na gudang naidepe hurang Tuhan dana nanang sipatu pon nami. Leo dihami Tuhan semangat di salu na parhala do Ros ni Huriam. Songon dalam nami paturehot Tuhan. Sudi hami Tuhan manangyak kodo maparserang guton. Asanggiat di tahun depan Tuhan. Nung ngabuhi Tuhan pukau nami. Asa buhi Tuhan. Dalam nami sonang suaribu-ribu kami Tuhan. Di bagas joromom. Atau saya mesakat do lomon roham terlumobi panitia. Leonomu Tuhan semangat tu nasidam. Unang gale. Alai rapdot akaparhalado pe. Sudi parhalado. Mulai irte sahat tu presiden. Nang songoni tentara. Songoni polisi. Oh Tuhan nama masuk menjaga kenyamanan di bangsa namiom. Sonang ribu-ribuan. Nang akapigau negeri swasta. Pasu-pasu Tuhan. Nang aka masyarakat pe Tuhan. Nang aka ugamo na berbeda-beda. Satu tong Tuhan masih haholongan. Damem na sumurungi ma Tuhan. Daw aka bencana. Daw porang. Lumobi ma Tuhan. Sudi akan na tinopang. Unang adong be Tuhan porang. Unang adong be na masih desera le Tuhan. Alay salu ma Tuhan. Menciptakan damai sejahtera. Urasi kami sedu sa pangulusan na miyali Tuhan di bata. Asabadia kami dia dupam. O matuhan na pasiko po tangiyang do elit namion. Saya sao may obartusak do lomon ram. Mauliate madiho. Amen. Marit di mehita los tapasa mapiliata. Ipeta
maing saha mahita tu pagkubasion padijun nabadia tu poso-poso. Mari demeta sa buku di nomor 146 ayat 1 ayat 2 di ayat 2 jongjong ma natoras neng mabuan di anak konna. Oh Jesus, naing tardiri tu poso-poson, sai rumah mengaligi huhut manjalon. Di bawah natorasna nasida betuson, hai nai pasahatona tuhodak danakon. Martang yang mahita. Alia manami na di bano gijang naroro hamin waing tujolom mabuan akadak danahon. Saya si maroham jalo manasida gabi anakom pasu-pasu jala pargugui manasida mangiaki hanguluan sogot markite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong amok kadongan nama buan danak sididionon. Tangi hok kamu mahatan ni Tuhan Yesus. Lako mahamu tulia portibion. Ninna madoa kasisiana. Podai hamu ma saluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan goar ni di bata ama. Doho anak doho todi porbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhut nakut tu hamu. Jala ingok ma, say dong anak kudo hamu, ganop ari rasi rasa ro ajal ni hasyanganon. Manangin senapor sea, doho dididi dapotak kanguluan. Alai nasopor sea honaukum sogut. Tangi hok kamu madohot hata natar surat di surat nisi Markus. Adong maakkan nama buat dana tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai di picang akasisian nema nama buani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus sugudo rohana. Didokma. Loasma akadak dana hirotuau. Unang ore hamuna sida. Ay diak kasih songon nido harajaon ni di bata. Natutudo na orokot tuhamu. Manang isepe anggo sosongon dana ibana majalo harajaon ni di bata. Dang bongot ibana tusi. Dungi di hal maakadak danahi. Dia peho matangan na tu nasida mamasu nasida. Atong hati daku kau majolo hata hapor siatai rap mahamu madok. Atong
Alu si hamu mahata na usukuno tu hamu. Na parjolon di pangido hamu nuaing di dion akadak dan ako tu bagasan ni hapor siya muna alus na di pangido rohanami. Napadua akong beha na uludo hamu mamudayan ako munaon. Asa di boto jala dito na sida hata ni debata alus na uludo hami. Napatuluhon nauludo hamu marsuro na sida tu gereja dohot tu perguruan ni Huria Protestan asa gabe ruas na mangulo na sida di Tuhan Yesus Kristus alus na nauludo hami atong tapasaha mana sida tu debata mar hite-hite padidion na badiay Roma hamu sa keluarga 7. Ale trapis Oliver Panggabean. Udidi maho di bagasan ni kuar di bata amam. Do tu bagasan ni kuaran Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan ni kuar itu di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho. Di habok mo Tuhan di bata rodi saliling nililing na. Amin. Ale nasia amora si majuntag. Udidi maho di bagasan ng kuar di bata amang. Do tu bagasan ng kuar anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan ng kuar ito di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho. Di habok mo Tuhan di bata rodi saliling nililing na. Amin. Ale emun grasio situmorang. Udidi maho di bagasan ng kuar di bata ama. Do tu bagasan ng kuaranan Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan ng kuar ito di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho. Di habok motor dan di bata rodi saliling nililing na. Amin. Ale Kristi gela sianipar. Udidi maho di bagasan ng kuar di bata amang. Do tu bagasan ng kuaran Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan ng kuar ito di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho. Di habok ngotor di bata rodi saliling dililing na. Amin. Ale darin toba sianipar. Udidi maho di bagasan ng kawata amang. Do tu bagasan ng kawanan na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan ng kawarito di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata mahong. Di habang utor di bata rodi saliling-liling na. Amin. Ale Arsenio Gefaril na 70. Udidi maho di bagasan ng kuwari bata ama. Do tu bagasan ng kuwaran at Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan ng kuwari to di porbadia. Amen.
Saya diramoti Tuhan di bata maho di habang Tuhan dan Tuhan rodi saliling nililing na. Amin. Ale Samuel Darren Sihotang. Udi di maho di bagasan ng kore bata ama. Do di bagasan ng koran ang Tuhan Yesus Kristus. Do di bagasan ng kore to di porbadia. Amen. Saya diramoti Tuhan di bata maho. Di habang ngotor jan di bata rodi saliling nililing na. Amen. Ale Diego Elhan Morano butar-butar. Udi di maho di bagasan ng kore bata ama. Do di bagasan ng koran Tuhan Yesus Kristus. Do di bagasan ng kore to di porbadia. Amen. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habang motor jan di bata rodi saliling nililing na. Amen. Ale Eudia Eleanor Sinambela. Udi di maho di bagasan ng kore bata ama. Do di bagasan ng koran Tuhan Yesus Kristus. Do di bagasan ng kore to di porbadia. Amen. Saya diramoti Tuhan di bata maho. Di habang otor jan di bata rodi saliling nililing na. Amen. Tapasa mana sila turupan di bata martangyang mahita. Ale di bata ama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasahat tami akada dan ako tuho. Jala di jakon hodo na sida gabi anak komu marhiti-hiti padidion na badiyay. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen na sida di tanah on. Jala gabi panean di haguluan na saliling nililing na. Asima roham, do di akan atoras niya danahon. Say pargugui, jala ajarin na sida manugunogu dak danakot tuho. Asarap na sida taruni, dia ka arta harajom. Amen. Mari demeta sa buka di nomor 145 las jongjong mahita. Tatangya ko mapilin na tapapungong martangyang mahita. Ali di bata ama namin na di banogijang. Odo haroran ni salugut sili kon leho na dinggan do na suliba sa namuliutus. Upa sa tayo masyan na sana niliputami pilan nami tuhong. Sa ijala may gabi uap na husus di jolong. Pasu-pasu may taramoti asaw para sa kami pilianong. Pati buro na jong bitong atongan ni Kuriam do di portibyon. Bukay marokan namin marhite-hite to dim. Asalam tadami gunang ni silihol-lihom mito kami. Asalam girgir hay madok mo lihat itu ho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan namin. Amen. Amen.
manami na di bano gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajom, say saok malomon roham dutong sa bano gijang, lehom matuham sa dun siya pare, si samarusa nami songop panesa nami, di dosa nongan namar dosa tuhami, unak kami tu gitu pangujunan, palu amahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Debata mahom. Di sodako Tuhan Debata mabuhina tuho jala asima rohana bidau. Di dopakku Tuhan Debata mabuhina tuho jala di pasar humada bena tutun di munabi. Selamat hari Minggu Marita Saluna. Jadi Mama koordinator dulu Marita. Bahasa Batak. Keduanya bahasa Indonesia kali ya? Berarti